Þriðja ríkið er ríkið sem að nasistar stofnuðu í seinni heimstyrjöldinni. Þeir kölluðu þetta Þriðja ríkið því að þeir töluðu þetta væri, að fyrsta ríkið væri þýsk-rómverska keisaradæmið og tímunum frá 800 til 1860. Annað ríkið var þýska keisaradæmið frá 1871 til 1918. Þess vegna frá því að Þýskaland var sameinað sem eitt land fram á lokum fyrri heimstyrjaldar. Og síðan kom þá Þriðja ríkið sem að þeir stofna þegar þeir komast til valda 1933. Þeir horfðu aftur til þessara tveggja ríkja vegna þess að þá var Þýskaland stórt og voldugt og þeir vildu að Þýskaland væri ráðandi afl í Evrópu en beittu nú kannski svolítið sérstökum aðferðum til þess að ná því fram. En þeir náttúrulega ráðast inn í fyrst Pólland og svo Belgíu, Holland, Frakland og fleiri lönd í seinni heimstyröldinni. En endanum þá tapar Þýskaland seinni heimstyröldinni.